kucing yang pandai sedunia. Dia mencari Dan anaknya. ini sayang sama yang punya ini. Yang punya jelek hitam. Ini suka kucing juga. Gimana di dunia suka kucing? Nah, ini yang nggak suka kucing ini. Ini kucing wedok ini dijewer Dia bisa mencari nih. anaknya. Iya, ini Ada wedok. neneknya banyak. Ya, ini Dia belang. mencari anaknya bersama saya. Belang. Dia Saya belang. juga. Hmm. Gila, Pak. Gila.